Zimbabvede akimiyetni elge keçirdi. Arbiyler memleket prezidentini esir tuta. Generallardan biri telekörüvden çıqışta bulundı, devlet başı Robert Mugabe içün iç bir telüke olmağanı bildirdi. Devlet avdarmasını keçirmeycekler, tek keçken afta istifağa yollanılğan memurlarnı işke qaytarmağa talap eteler. Mugabe onıñ halefi olğan prezident muavinini işten boşattı, keçenleri ise sabıq memurnıñ safdaşı, ordu komandanı Konstantino Çivenga ükümette kendi fikirdeşleri arasında temizlevlerge yol bermeycegi aqqında bildirdi. Memleket soqaqlarında ise zırhlı taşıtlar tura, şaatlarnıñ degeni kibi, patlav ve atış sedaları eşitile. Arbiyler vatandaşlarnı tınç olmağa, amma ihtiyacları olmadan soqaqlarğa çıqmamağa çağıralar. Şimdilik istegenimiz ve ümüt etkenimiz er şey sulhtır. Yaşayış tarzımızğa tesir etmesini istemeymiz. Şimdiki olayatqan adiseler Zimbabve sakinleriniñ maliyeviy vaziyetlerine ciddiy tesir ete bile. Evelleri öyle bir şey yoq edi, bizge ne yapacağımıznı kimse emir etmey edi, akimiyet er vaqıt bizni qoruy edi.